Vous avez déjà saisi des données mais qui ne respectent pas les majuscules ou les minuscules. Sachez qu'il existe des formules dans Excel, et notamment dans Excel Web App, qui vous permettront d'inverser les lettres en majuscules en minuscules et inversement. Vous le voyez ici, j'ai des données concernant des collaborateurs. J'ai à la fois les noms, les prénoms et les adresses e-mail. Vous le voyez dans les noms. Je n'ai pas des majuscules, je désire avoir plutôt des majuscules, et pour les prénoms, des minuscules, mais avec la première lettre uniquement en majuscule. Cela est tout à fait possible. Inversement, pour les emails, je désire uniquement avoir des minuscules, puisqu'il est ici intéressant de respecter la casse. Pour cela, j'ai un deuxième tableau en bas, et je vais saisir les différentes formules qui me permettent de réaliser ce changement de majuscule ou de minuscule. Pour avoir uniquement des majuscules, il me suffit de saisir la formule avec le égal, de saisir la formule majuscule, et d'ailleurs dans le menu qui est apparu, je retrouverai également directement la formule majuscule. Il me suffit de double-cliquer dessus pour l'intégrer dans cette cellule B10. Ensuite, vous devez aller rechercher la cellule à modifier. Ici, il s'agit de la cellule B3. Si j'utilise la barre de défilement, effectivement, j'ai bien en B3 Moreau écrit en minuscule. Je clique donc à cet endroit-ci pour faire entrer directement dans ma formule cette cellule B3, puis refermer la parenthèse et appuyer sur la touche Entrée de votre clavier. Une fois que cela est fait, vous le voyez, je retrouve bien Moreau. Il me suffit alors d'effectuer un glisser-déplacer de cette formule sur les lignes suivantes, ce qui me permettra d'automatiser la formule. Pour tous les noms de ma base de données, ici, je retrouve bien des majuscules. Il en va de même pour le prénom. Pour le prénom, je désire à la fois avoir la première lettre en majuscule et le reste des lettres en minuscule. Il s'agit donc d'avoir la formule nom propre, qui est souvent, en règle générale, écrit comme cela, en respectant la casse pour la première lettre uniquement. Je double-clique donc sur nom propre, et là, je peux soit sélectionner la cellule concernée, C3, ou encore je peux saisir directement à l'aide de mon clavier C3. Si j'appuie sur la touche Entrée, je retrouve bien Albert écrit correctement. Là encore, il me suffit d'automatiser cette formule sur les lignes suivantes. Tous mes noms et prénoms sont bien écrits correctement. Pour l'adresse email, vous allez cette fois-ci utiliser plutôt la formule minuscule. Ici, je saisis à l'aide de mon clavier toujours minuscule, et je peux même utiliser la liste des suggestions du concepteur. Je double-clique donc sur minuscule. Automatiquement, la formule a bien été précisée, et cette fois-ci, il s'agit de la cellule D3. Je saisis donc à l'aide de mon clavier D3, je ferme la parenthèse et j'appuie sur la touche Entrée de mon clavier. Vous le voyez, je n'ai plus que des minuscules à la place des majuscules. Je vais donc utiliser l'automatisation de cette formule sur les lignes suivantes, ce qui me permet d'avoir maintenant une base de données correcte. Il ne vous reste plus, si vous voulez réutiliser uniquement les données et non plus les formules, à effectuer un copier-coller. Je sélectionne donc ces cellules, j'appuie sur les touches CTRL-C et je vais coller au même endroit uniquement les valeurs. Si je clique alors à cet endroit-ci, je vais coller les éléments sans aucune formule. Voilà, vous avez donc vu dans cette formation comment modifier la casse d'une cellule avec Excel Web App.